se prende el celulare. Per quello che volevo venire subito, perché poi so che mi perde tempo a sto fare qua. Ce l'hai lì già? No, lì è... Streaming in corso. L'altra volta tu lo vedevi? Sì. Sì, siamo noi. Ma lo lasci qua così adesso? Tientela anche tu, così vedi se si sposta la telecamera, perché poi non lo vedi. Sì, ma io pensavo di andare di là adesso a portarla, o no? Ah sì, vai di là. Però io la mollo di là, eh. Fai tu, no, mamma. Fai tu. Se no la spegni, poi diciamo non funziona, va là. Cioè questo? E bisogna aspettare un secondo. 3 a 2. Mamma mia, che imbarazzante che siamo. 3 a 2. Imbarazzante. Ma dai, 3 a 2.